El 8 de marzo nació del año 2026. Sonido de victoria por voluntad de mi rey. Una radio con propósito, levantada con amor, para llevar su palabra bajo unción del Señor. Sin espera llegó la oferta de levantar esta señal. Dios abrió aquella puerta con su poder celestial. En tan poquito tiempo su mano se hizo mirar, porque el Santo Espíritu le empezó a direccionar. No fue por fuerza humana ni por fama terrenal, fue la gracia soberana de mi Dios espiritual. Toda la gloria es para Dios, para el Shaddai, mi Señor. El Espíritu Santo guía, sonido de victoria en unción. Toda la gloria es para Dios, su poder aquí se siente. Sonido de victoria suena, sanando a tanta gente, y que suene con victoria bajo la unción del Señor. El Espíritu Santo dirige esta señal con amor. La gente está sanando, también siendo liberada, porque Dios sigue obrando cuando su palabra es lanzada. Esta señal tiene fuego, tiene gracia y bendición. Sonido de victoria lleva poder en cada canción. El cielo está respaldando lo que Dios quiso empezar. Y el Espíritu Santo no la deja de guiar. Para Dios, para el Shaddai, mi Señor. El Espíritu Santo guía, sonido de victoria en unción. Toda la gloria es para Dios, su poder aquí se siente. Sonido de victoria suena, sanando a tanta gente. Mi amigo, ruego a Dios que escuches esta verdad. Quizás no lo habías oído, pero Dios te va a usar. Que sea el Santo Espíritu quien te guíe al caminar, quien te tome de la mano.